Ndabaramukije mazina yanje nitwa Kubgayo Aimé Landry. Uno munsi nkabangira ndababwire amateka y'umukinyi yitwa Miyombo Dominique. Umukinyi akaba ari umukinyi yavukiye ngaha mu gisagara ca Bujumbura muri zone ya Bwiza mu gihumbi kimwe amajana 1960 kuduga. Akaba ariho yatanguriye gukina umupira akiri muto cyane, aho yakunda kujana n'abandi bana ku bibuga bigiye bitandukanye bagiye gukina umupira w'amaguru. Uwo mukinyi Miyombo Dominique ku ishure yahora yiga ko rya Saint Michel, akaba ariho abandi bana iyo bagiye muri recreation wewe yasohokana umupira akaja gukina, aho abandi bamubona bakavuga ati uyu mwana afise impano nini mu mupira w'amaguru. Muri ico gihe ari ku iryo shure rya Saint Michel abagiye batandukanye bagiye babona impano yiwe, baravuga ati umwana arazi umupira mwinshi, aho yahuye n'umutama yitwa Kambi amubwira ati Petit urazi umupira, aca muronderera umugwi wo kuzoja gukinamwo kugira iyo mpano yiwe azoyiduze. Aho rero yaciye agenda amurondera umugwi impande y'ihoteli yitwa Merdier impande y'ikibuga, aho yaciye amuronkera ekipe yitwa Fenabeb. Mwico gihe rero iyo ekipe ntiwayikinamwo utakuriye utatanguriye mu byicaro byo hasi, turavuga nk'icicaro ca kane, cicaro gatatu ni ca kabiri. Uwo mwana rero yahavuye ahatangurira umupira w'amaguru, abandanya ahaterera imbere, aho yagiye ahigira byinshi muri uwo mupira w'amaguru. Ariko mwico gihe ari muri Fenabeb ntiyigeze ahamara igihe kinini, kuko yagiye ahahurira n'ibibazo bigiye bitandukanye. Aho twovuga nko mu gihe baba bari mu myimenyerezo haca haba ibintu twokwita nk'igikenye, mu gihe umuntu akurusha inguvu byarashikaho akagukubita canke akakwereka yuko akurusha inguvu, ibyo abaswahili bavuga ngo ni kufungua nyuki. Uwo mwana rero amaje kuba mu ibyo bihe yaciye avuga ati ahantu sinshobora kuhaguma, bica bituma yuko ahagarika ibintu by'umupira w'amaguru. Amaje guhagarika ibintu by'umupira w'amaguru yaciye aja aho impande ya arena, aho hari akabuga gatoyi ariko kakinirwa ko, aho yaciye aja mu ekipe yitwa Tanganyika FC y'abatama. Ariko mu ekipe nayo nyene byagusaba yuko uba waratanguriye mu ekipe y'abakiri bato kugira uduze impano yawe. Amaje gushika mu ekipe ya Tanganyika FC yarakinye ibigiye bitandukanye, biramufasha mu iryo terambere ry'umupira wiwe. Amaje kuja muri Tanganyika twabibutsa yuko mu ico gihe ama ekipe yarakomeye yari Dynamique, Muzinga n'izindi, aho umukinyi yarakomeye cyane yitwa Modera. Abose bari batembere mu ico gihe ciwe. Amaje kuja muri ekipe ya Tanganyika FC yaragira ibihe byiza, aho yahavuye aronka n'umwanya aronka n'indi ekipe, iyo nayo si yindi ni ekipe ya Prince Louis. Amaje gushika muri Prince Louis yarakinye ibigiye bitandukanye, abandanya kino umupira w'amaguru, aho yahavuye aronka umwanya wo kuza gukina akiri mutoyi, akina mu cicaro ca mbere, aho imatch zo za mbere atigeze aronka umwanya wo gukina, ariko yagiye kuronka umwanya wo gukina ku rukino rwa Muzinga. Kugo rukino Miyombo Dominique yatsinzemo igitsindo ca kabiri mu bisindo bitatu byatsinze ekipe ya Muzinga. Mu ico gihe rero uwo mukinyi yarasanzwe abica bigacika Modera yamusanze mu kibuga, aramukeza aramubwira ati wewe uwo mukinyi ateye imbere. Mu gihumbi kimwe n'amajana 1965 gushika mu gihumbi kimwe n'amajana 1970 uwo mukinyi Miyombo Dominique niho rero yaciye abandanya ibikorwa vyo by'umupira muri Prince Louis, aho yagiye ahatsindira ibitsindo bigiye bitandukanye muri championnat y'icicaro ca mbere. Aho rero uwo mukinyi Miyombo Dominique yagiye hagira ibihe byiza, ariko mu ico gihe aho ama ekipe menshi yo mu gihugu cy'u Burundi yagiye abona impano yiwe, abona ari umukinyi atangaje kandi ari umukinyi atsinda, aho abantu benshi bari basanzwe bamuzi mu gukubita amacenga cyane, kuko yakinisha ukuguru kwiyo kububamfu, binashobotse agakinisha no kuguru kw'iburyo, kandi yaratsinda n'ibitsindo by'umutwe cyane. Cyo gihe rero amajije kuba ariko arakina umupira w'amaguru, yahavuye mu gihumbi kimwe n'amajana 1980 gushika mu gihumbi kimwe n'amajana 1987 uwo mukinyi Miyombo Dominique tuko turababwira yabandanyije akina mu cicaro ca mbere, aho byagiye bimufasha agenda atera intambwe aje imbere,
aho twababwira nk'iyindi ekipe zahanganira igikombe canke imwe ikaba ya mbere iyindi ikaba ya kabiri, yari umugwi yarasanzwe akinamo naho sundi ni twababwiye ni Prince Louis. Hariyo iyindi ekipe yitwa Inter FC, yo yabonye impano yiwe iramugomwa, iravuga ati uyu mukinyi Miyombo Dominique dutegerezwa kumwibikako, kuko iyo ekipe ya Inter FC yari imaze kuronka itike yo gusohokera Uburundi mu bikombe byo muri Afrika. Uwo muhungu rero Miyombo Dominique amajiye kubona yuko hariyo ekipe nka Inter FC imushaka kandi igira isohokere Uburundi, yavuze ati ndakeneye nanje yuko mva muri ekipe ya Prince Louis. Amajiye kubibwira abarongozi ba Prince Louis, baramubwiye ati ntibyokunda, kuko ni wewe mukinyi tugenderako, ni wewe mukinyi wakazoza kacu, kandi ni wewe mukinyi tubona yuko ufise icyo tumariye. Amajiye kubibabwira, bamaje kumwankira, abandi bakinyi bakinana muri Prince Louis baciye babwira abarongozi ba Prince Louis ati nimwemera yuko Miyombo Dominique tugenderako asohoka muri ekipe ya Prince Louis, natwe tugenda tujanye nawe. Birumvikana neza yuko iyo Miyombo Dominique ava muri ekipe ya Prince Louis yaca isambuka. Mu 1988 niho Miyombo Dominique wa mukinyi yabandanyije asatira abarongozi ba ekipe ya Prince Louis, abereka yuko akeneye gusohoka muri uwo mugwi kugira yiyunge n'uwundi mugwi wa Inter FC. Tubibutse yuko kera muri iyo myaka ya 1960 kuduga, kugira umukinyi ave muri ekipe imwe aje mu yindi byari bigoye cyane, ibyo bimwe bita ngo na transfer. Umukinyi kugira ave mu ekipe imwe aje mu yindi byari ingorabahizi, aribyo byabaye no kuri Miyombo Dominique. Miyombo Dominique yaramajiye gufata icemezo cyuko ategezwa kuva muri ekipe ya Prince Louis. Abandi bakinyi bagenzi biwe baramubwiye ati ukagenda natwe tugenda tujanye. Amajiye kubona yuko abayobozi ba Prince Louis bamajiye kubona yuko ekipe yo bisambutse, baciye bagenda begera abayobozi bagenzi babo ba Inter FC, barababwira ati hamwe mu dutwara umukinyi niwe tugenderako, niwe mukinyi wacu w'icitegererezo, mumutwaye twaba duhombye ekipe yo cisambuka. Amakuru yacu ndiko ndabashikiriza, iyo mukinyi Miyombo Dominique urumva yuko yari umukinyi w'icitegererezo kandi yari umukinyi mwiza cyane muri iyo myaka yabiciye bigacika. Bimaje kugenda uko, abayobozi rero barafashe umwanya bariga kwico kibazo. Abayobozi ba Prince Louis baravuga ati reka rero hakomwo havamo dutwara Miyombo Dominique bihave bituma ekipe isambuka, reka dufate ekipe ya Prince Louis tuyifatanye na ekipe ya Inter FC. Kubera ko muri iyo minsi ekipe ya Prince Louis yaciye hindura izina yitwa Etoile du Nil. Muravyumva neza ko Etoile ari jambo ry'igifaransa, mu Cyongereza ari star. Bamajere kuvuga ati reka dufate imigwi tuyihuze, baciye bavyemeranya. Umugwi wa Inter FC uhura na Etoile du Nil ariyo yitwa Prince Louis. Zimaje guhura ntiyumva ko bitari kwitwa ngo Inter FC Etoile du Nil, baciye bafata ka kazina ka Etoile bagashira mu Cyongereza ka Star, ariho baciye bavuga ati ekipe rero reka ice yitwa Interstar, ariyo Interstar musanzwe muzi ihari muno mwanya kandi kina mu cicaro ca mbere. Nkuko rero twako tuyabwira mu 1989 mu 1989 niho umugwi wa Prince Louis wiyunga n'umugwi wa Inter FC, bihinduka umugwi umwe uba umugwi wa Interstar. Bimaze kugenda uko rero umugwi majije kuba umwe, baciye babandanya barakina umugwi uri hamwe, bafata wa mukinyi Miyombo Dominique kubera ko yarafise impano ikomeye cyane kandi yakina umupira mwinshi, yatsinda n'ibitsindo byinshi. Abakinyi canke abakunzi b'imigwi igitandukanye baraza bakaza kuryoherwa baraba ukumenya kwiyo kumupira n'ukuntu yakina, ukuntu yatsinda. Byaraboneka yuko n'abakunzi b'umupira cyane baza kubibuga bararyoherwa, bakaryoherwa n'uburyo uwo mukinyi Miyombo Dominique yakinamwo kandi yateramo umupira kandi yatsindamo n'ibitsindo. Warabona yuko n'abakunzi b'umupira baryoherwa.
amaze rero kuja muri Interstar yaraserukiye igihugu ija mu mikino nyafrika ijanye n'uwo mukinyi kuko ari wo mukinyi igihugu cyose cyabona yuko ari umukinyi yavyigenjemwo neza, ari umukinyi yabaye intwari kandi yakina umupira mwiza cyane, uwo Miyombo Dominique. Benshi hari nabo bamwita Mayombo Dominique bivanye nuko bamukunda. Rero amaje kumara umwaka umwe muri ekipe ya Interstar kuko yari amaje guhinduka izina, yarakinye ariko bivanye nuko mu mupira habamwo ibibazo bigiye bitandukanye. Umukinyi Miyombo Dominique yagize ikibazo c'imvune, ico kibazo c'imvune camubereye ikibazo kinini cyane, aho vyatumye umukinyi Miyombo Dominique ibintu byo gukina umupira abihagarika bivanye nuko yagize ikibazo c'imvune, bituma umukinyi Miyombo Dominique umupira wiwe uhagarikira ngaho, ariko abantu basigaye binovora amateka yiwe, basigaye binovora ukuntu Miyombo Dominique intango ze ekipe ya Interstar zatanguriye kuri we, kuri evolution yagize avuga ati sinshobora kuva muri sinshobora kuguma muri ekipe ya Prince Louis canke ekipe ya Etoile du Nil, ahubwo nkeneye kuva muri ekipe nje muri ekipe ya Inter FC. Ariho ibyo byatumye ava muri ekipe imwe aja mu yindi, byatumye havamwo uyundi mugwi n'ubu nyene tubona aha mu gihugu cyacu ugihari, kuko urumva ko ari umugwi wabayeho kubera ingufu ziwe, kubera transfer yiwe, kuko babonye yuko hamwe bo hava bamukura muri ekipe imwe iyindi yo cisambuka, abayobozi baja hamwe barayunga bayigira ekipe imwe ihinduka Interstar, maze umugwi ugumaho uba umugwi umwe, mbere umugwi uguma uratera imbere aho wagiye ukora ibigwi bigiye bitandukanye. Nubwo Miyombo Dominique yari amaje kuvamo, Interstar yagumye ari ekipe ikomeye cyane kandi yagumye ari ekipe y'amateka kugeza nubu. Nyuma rero kumviza amakuru n'amateka ya Miyombo Dominique, ndabashimiye rero mwe mukurikiranye no video, namwe muko muraraba kino kiganiro, ashimiye cyane. Mwumvise amateka y'uyu mukinyi ko yari amateka akomeye cyane, amateka y'agatangaza, kuko uyu mukinyi Miyombo Dominique twumvise uko ari umukinyi yavyigenjejemo neza kuva kiri mutoyi. Rero ndabashimiye, mubandanye mukurikirana uno mukinyi kandi mubandanye mukurikirana n'inkino muri rusangi, kuko inkino ziradufasha kandi inkino ni kimwe mu bintu bigize bifasha ugwaruka mu kwiteza imbere kandi no mu kwinonora, kuko iyo ukina umupira hari gihe bigufasha ku buryo canke kwinonora, kandi urabona ko mwino minsi umupira usigaye utera imbere nka kera, aho kera bakina ata buryo bwinshi burimo, ariko ubu umupira wamaje kujamo. Ariko rero kuri Miyombo Dominique arashobora kutubera icitegerezo kandi katubera umuyidore, nkuko nanje ari umuyidore wanje, ndamukunda umutama kweri, ndamukunda cyane. Ariko rero namwe ndabatumirira gukurikirana amateka yiwe, kandi ndazi yuko atazobura icyo abasigira. Murakoze.